ব্ৰেক পাৰ কৰি আহিবলৈ যিহেতু কমাৰ্চ ক্লাছ ৰুট পাব চায়েন্স কলেজ আৰু কমাৰ্চ ক্লাছ তাৰ বিয়াংগল বুদ্ধ টেম্পল লেংকাইন যে চ' ধন্যবাদ ফাইভ গ্ৰুপ মজাক কাংকানৰ পৰা টেনশ্যন কমাম ৰেক্টেংগুল মই ওলোমাই আছিলোঁ ব্লগ বনাইলে আমাৰ আহিব না ৰক হেল্ল' ফ্ৰেণ্ডছ আপুং কুম্পাছ ৰুম তাক মোক ইউটিউব চেনেল কানলপ চিলক আনো ভিডিঅ' চব আপুং ৱাৰ লাখ কুমৰিক্স বৰ্ডংকো চ' চিলক মটো ব্লগিং চিল বনাই দিয়ে জাষ্ট মোক লেখা পালি চিলাপাৰ আৰু দিওঁ চব বুদ্ধ টেম্পল না কাংকানো মৰ্ডাক একদম পুৰা চ' অকণমান লৈ আনিছোঁ ভিডিঅ' কাম সম্পূৰ্ণ কাম কিনা দিয়ে চ' চিলক ভিডিঅ' চবক দেৰি মাফ আৰম্ভ লাগে অৰক মোক লগলগীয়া মোক টুকেশ্বৰ ব্ৰো আৰু অবিনাশ ব্ৰো ডিমৰটক টুকেশ্বৰ লাইমেগুৰি চ' খুব ভাল মানে আই পাই আহিনে আজনে বেষ্ট ফ্ৰেণ্ড চ' কলেজ ষ্টুডেণ্ট আছিল লগত অৰক মোক কৰাইবাৰী আৰু বুঢ়ভিন গ'ল গৰুণ চ' চিলক ভিডিঅ' দামাক আহে চ' আপুনি কাঙি নাম চবেই ৰক চিলক ভিডিঅ' চাম বেলেগ বেৰি মাপ চ' আৰম্ভ লাগিলে ইটাত চাকবোৰ কৰোঁকো তালাচক এপিচড মানে ভাল লাগে তালাচক ফুৰিছক চৰ্ট ক্ৰীম কাপ ওলা মানে বেকগ্ৰাউণ্ড কাপ ওলা বনাই একদম ৰক কাইকবা বুল দিওঁ ৰুম বা ঐ বাৰী কাং আছিলে আপোনাৰ চে ঐ ৰেডি ৰেডি আচ্ছা আচ্ছা লগতে টিকেশ্বৰ বৰ গুমিয়ে ৰক কৰাই বাৰী আহ বোলে মোক দুখলাগ্ৰাম দাক চ' ৰিক্সি বুঙো ৰিক্সি লাগান যিহেতু চবা মোক বুদ্ধ টেম্পল অসম চ' দুইটাও কৰোঁ চ' দুইটাৰক ছেকেণ্ড মোক বুদ্ধ টেম্পল লাগান যে চ' লেখাপালি চিলাপটাৰ চ' আৰাত দিওঁ বুদ্ধ টেম্পল ৰক আছে মোক কৰাই বাৰী ব্ৰ ফাইনেলি আহি পালে ঘূৰিব দেই বুদ্ধ টেম্পল লেটস গো চক হলো ফাইনেলি ট্রেক পাড়াগো ফাইনেলি স্লগ তোলা রাইট বো রক আছে লোক কাটো কা ট্রেক কমিং দা সাইন্স কলেজ বিয়া দা সুতে স্লগ দা এরিয়া কমা রাখু না লাগছে রক তো ফাইনেলি তার সাইকেল তোলা পুরাই গো রক স্লগ মলো লেখাবালি তক মানে রোড দুই ডাং করুম তো সাইন্স কলেজ জুঙ্গর কি গালা কমার্স কলেজ জুঙ্গর কি গালা পূর্বাঞ্চল আর এমএস ৰক চ' অকলক চমৰাই দি অৰৈ গায় ৰক চক ফাইনেলি চিলাক দুখ লাগে চ' চিলাপটাৰ দৃশ্যাংক মোক কাপ কাপ বনাই লাৰোঁ চ' কাল দিবলৈ অ' বুঢ়া একটা দুখ লাগে গুণ বুঢ় ঐ কাছতে মাং দেই কাছে আন যায় আহিব টানি দিয়ে এই চ' ছিলাম তোর তো অস্ট্রেলিয়া আছে বলতে পারো বুঝতে পারি এই তেলা মেলায় জীবন আলু বলে সব কিছু গেলো বিশ্বাস লাগলো আর কিন্তু ওকে মোটে একটু সুখ সুগুলো গলে গেলে পায় আর ওকে যেহেতু ওকে দুঃখ লাগে বলে ওকে শর্ট খাই আর এক আইনে লানতে পায় আর এক তোর ওকে মেয়ের রুটে আমি লানতে পাই একটু তো নয় স্পেশালি আর এক ওকে বুড়ো খেয়াল হলে কাই চলো হ্যাঁ চলো তুমি বেশ আদাশ্ৰী মিন্স তামদাং তামতা চাপৰ্টাৰ পৰা নেপালী বস্তি নেপালী বিহাৰী বজাৰ ফুলবাৰী চলকে আদাশ্ৰী মানে লাম টেকলিছ কণ্ডিশ্যন পাব আৰু বেছি দেৰি লাগিম আৰু নেপালী দৰ্শন দুটাৰ পায়কো ফুলবাৰী মিচিং ঘৰতে অলপকে কমাৰ্চ কলেজ আনি তাকো বিচাৰিছে লাম টেকন পাকদাং সরক রাহুল বুরক চেনেল সাম উদ্দিক পাকদাং রগাম আয়া বিতে অরক বুসি নাইপ কষ্টলা ভিডিও মলা দু বিনা বাবুক চেনেল সাম লম্না লম্না নিল সাবস্ক্রাইব লিখতক বেল আইকন দেব লাকক প্রেস লিখ দিত অরক পাক গুপ এক গেলা নিল সো আর কই বলে কাটোকা মুলক বুল পূর্বাঞ্চল আর কমার্স কলেজ সিলাপদার হোক কমার্স আর্টস দুইটা গড় বিভাগে সো সিনিয়র জুনিয়র বি কম দপ বিএ বিএ বি কম কমপ্লিট কর দুম আনে সিনিয়র আইন দুম দুমাবলা দুব না সো বি কম দপ আর সিলাপসার লাম টাউন লাম পতার
Fulbari rusia ko tahun lampu kota ada tunggu so kulu kial kota ada kurban cok kulu so kial kota ada kulu ke tahun saya kan kulu acong silap tar sen cukup deh tahun dapat sensir parkir ada dulu so rukuk parkirnya cuma tahun dapat bidat saya tidak rukuk direct Fulbari bro Fulbari di punggil hey so damaka dekari ngur Fulbari Buddha temple hey ready So finally, Buddha temple. Sesta korisa rekog lantara galaisam galamaisam dam pura sesta lung zo ya ekhom mo gap sesta e oi Buddha temple so kolo bulu ruile lampo lam lampo lam tek tang ulung so olo gap on sesta aur ko Buddha temple so ru isok kankan ob apunam lel mata so kaato ka maza ap wala wala rasa atan nimmon mata chalo finally permission phadak bo aur ko arangolo ko gangal Buddha temple lam Orsari juga so benar apa tanaman lala lebih aku tanaman kami kini yang nalu bilang orang so sekarang kah mulu kapur kah sayang orang bawa mungkin mana mulu sains pilih guru kapas orang kapur yang mana kangkin takin nama orang aku re haru kapur even kostum mana mulu Hindu dharma lah harus sabtu sabtu jam kamang so semua apa tenger botrak so sekarang kah se orang orang bis telak aku ruh se apun gede hampunu hari Rui gelo gede mana double triple dong orang tuh pura heavy rak sekarang tuh sur hampa guri dana dong kan pills botai apa pas pura soi pura kok tiras botai so debat tuh nana pas soi pura iya pun mana gede se full bari area so so potar park deme heavy mana potar park deme so bunai park tak Buddha temple so lagan so dia kursa tuh yang tuh lu ngambil lama so tuh kisar ya me hehe sah Kapa Insta video banayan, saya boleh Insta guru guru banayan. Banayan berde. 1 million jadi views. Aibu. Ham berdel ni lagi, nama lingkar mana kaca. Kapa, ya me. Boria. Ham berdel ni lagi, mana sovit. So, ada katoka, salah katoka, kan? Oh, apun ini decoration mana? Simsiro kuan engkau kau insta release, ane video TikTok video mana pake dah heavy. Orang kat dalam korai bari bro, mana itu? Mana itu? Rajang kan kanan kanan gede, komplain apa nol? Yo, Ekdom cover ada dua balai kamera hot mukut kita kong. So cover ayol lu, mana missing ke kong? Cover ayol lu. Oke, oke, good, wow. Oke, maki rajin lah, balik dekat bi. Ini marah, kenapa ini marah? Pilih pasti yang gurih lebih kau lagi sen kima lo. This is Buddha Temple, Lakchak Lakapolai, so
Unboxing mara kulil ka mara kinma e enda kon bonala manando langanu sele sal kri taipo ka prak de akor kri ta tal sainis akor so ara sa dura ka camera isposto clear ma e nada kai akon pura isip mo lul na ho suru akon logot gisa tak ar ka tok kutkuti o ek do tin sari pas sok sap game out kutkuti ka ro sana put ayo gua bawa pasom mo rakhin bilan tolo ekdam bare kamar bil oh my god ke cara gini oi finally talenga sok pisa ta go oh my god to fur ka ro ka yo ko ko isore du hum kinap kumawa kintu kal koto Sainis bat tak. Hey. Yes, I am coming, bro. Finally, Buddha temple. Woo! Bro, dekho zara video hua. Photo mara re bokha ba rok. Jagah ghura na ka masura khan lo adal kang to. Group pe amar paras pe ghuye poya ta to paras to hue. Photo mari poya ta. So, aule insta video banai ku ba. Ini sa TikTok. Sumpah mulai tukar kangen sama orang film mah horor ke. Sebab kalau kolai main Buddha temples. Berapa lagi? Berapa lagi? Kalau ekto, mau pun mau tuh sampai ringgong chance ringgong kita punya main chance pamarun mah. Ulu ke apa ya? Ulu ke gila sama piting kafe doang kok tak dekat lagi. Kintu, eh sanjot, ini emang tenang pak kok.
Iya. So, ada episode drone shot ko pamal drone shot kalian pangai ya drone ini kamu so jadi itu joko gudte silap dar leka vali nazar aja pun puri tengkan ya so ada kali kali silap bisa beri kirim aku jaya aku. Finally silap bisa ada besi ko arai game apa pun kalian nak rakuh nolu kap kartun komen bilang ka orang ke muk channel sopan nolu jangan muk subscribe bilang ka orang ke ane ane video mau bikin nolu selesai nolu jangan dimana pernah kosto adik pak dek dingo bikin nolu selesai orang ke ya mengerti. Full enjoy kore lo aro sare bhai pura mabod bhai so ini sta video tamaka banai to photo sab marik pura pak dan do prakash sila video se sehu bhai next level maine nahi banaya tha.